My people, for this video, na Governor Adeleke na him I wan follow talk for this video. Governor Adeleke, yes, our dancing governor, wey be say dey dance up and down, dey disgrace us. Him go Thailand recently. Wetin vex me pass be say him go Thailand, him say him go for vacation. He no fit do him vacation for Osun State, but Osun money na him carry go do vacation for Thailand. Wetin vex me pass be say this man come bring out him mouth talk say him go for medical checkup again. Say use that opportunity to take do medical checkup for Thailand. He come even talk am say Thailand dey beautiful. Now, for the past how many years now, more than 1 year or 2 years wey he don dey for that governor office, he don reach to take revive Osun State health system. E don reach that 2 years alone, don reach to revive am. Even though to say you don revive am, you no suppose go Thailand go for medical attention. Eh? Davido na him I blame, because na Davido push, push, sing, rally, do everything wey people of Osun, the people of Osun vote now say the former governor dey do the same thing now wey he dey do. My people, una watch the video when he dey talk. Na the video na him be this. All the way. I love you all. Osun, thank you so much. To be precise, Bangkok, Thailand. Beautiful. I went there for my vacation, and of course, I seize the opportunity to do my medicals. I have good news to Osun people. Your governor is fit. Can't you see me? And I'm so happy, you know, that I'm back. The opposition said His Excellency is very sick and has been wheeled out of Nigeria to seek medical attention. When I was coming in, did you see me with a wheelchair? No. Can't you see me? Of course, of course. Can't you see me like this jumping? No one can see. Am I looking good or what? Very good. That's it. So, you know, that just embarrassed because of our achievement, because of our progress. Like I said the other time on my interview, when they go low, we go high. So that's it. Now that you are back, yes, what should people of Osun expect? Oh my God. Good is all the way. Good tidings all the way. I love you all. Osun, thank you so much. To be precise. My people, una don see am. Una don see exactly wetin I dey talk, eh? Na exactly wetin I dey talk be that, say these people, Adeleke, na birds of the same feathers, because all of them na the same thing. See that part, those parties, na the same thing. If you dey, dem vote you, people of Osun vote you in as a governor, and since all these days, all these years wey you don dey as governor, you never fit revive Osun State, but you dey go Thailand. You don ever hear say Thailand people come Nigeria, or one Thailand governor come Osun State for medical attention? You don ever hear am? No, but una dey go their own place, but una no fit do the right thing for una own state. You don come back now, the same thing, na the same thing. People go still dey suffer, people go still dey die for your hospital. Na Nigeria na im get the highest mortality death in the world. Make you know that one. And Osun State dey part of the numbers. How person wan born, but people dey die for say you wan born because of wetin? No equipment, nothing, nothing. But you dey go Thailand. I no blame you. I blame the people of Osun wey be say dey allow all this nonsense to dey happen with them, and all the people of Nigeria wey dey allow nonsense dey happen with them. I wan go straight to another news.